Hello, Zomi i dam tek hiam? Tuni-in ah tuilum a khu dik dan tawh kisai in ah hopsawnna khat hong nei nuam ing. A hang pen leitung tu laitakin ah i tuak COVID-19 natna pen kizel mahmah in, ei Zomi sungah zong a nei kiukiu kitam mahmah ta hi. Tua ahih manin ah, hih tuilum a khu dik dan thei leng tampi tak hong huh ding. Sihna le hinna ciang dongin ah i hong khensat ding khat hi. Bang hang hiam cih leh Pasian i thupha piak khat hi. A hang pen hih Indianapolis North Side ah bang nupi khat an zong ne zo nawn lo a cisa in ah inn ah om laitakin hih tuilum a khu dik dan hoihtakin ahih manin ah dam bek tham loin ah na zong sem kik in lungdam takin om hi. Tua bek hi lo in ah a dang la, a langkhat lamah hih leng thei napi in ah ahi lo pawlkhat zong pen si hun lopi in ah a si zong om hi. Tua ahih manin ah hih tuilum a khu dik dan tawh kisai in ah themcik hopsawnna hong nei nuam ing. COVID-19 natna kipatna lim pawlkhat i theihtheihsa ahi zong khatvei gen kik nuam hi hang. Nam khatna pen khuasik, khua hong sik ding hi. Nambat nihna bang hiam cih leh khua sik bek leh i ci khong hong ling cih dong a zong hong om thei ding hi. Tua COVID-19 natna i amah i a kipatna lim pawlkhat hi te. Tua bek tham loin ah, i ci sa gik ding bek tham loin ah i ci i sa zong pen na ding. Tua ciangin i lutang zong hong na ding hi. Tua bek tham loin ah i gawl tak ding, keu ding cih dan zong thuak kha ding hi hang. A lim ah maw, hih natna kipatna i amah limte ah. Tua bek tham loin ah i an nek dan, i an kam zong lim lo, lim lo bek tham loin ah, meh a lim a al, a nam, a khauh lua, a nem lua cih khawng bangmah thei nawn lo, kiphawk lo ding. Gentehna in ah masala a nam veuvau bang i hih ciangin pen a nam kiza lo ding. Ngapik ba duh ten le ngapik pen a nam seusau pong khawng pen a nam kiza lo ding, tua dan maw. Tua ciangin i ci sa ding. Tua ciangin khuh ding, khuh hamtang ding. Tua khit ciangin a thupi pen nak na ding, haksa ding, nak zo lo ding ah om ding. Ci-in ah tun a dang khat zong i theih beh lai ding pen ah i sung zong pai ding cih khawng, tuate om a le pen hih COVID-19 natna kipatna lim pawlkhat ahih manin ah i theih ding thupi sa hi hang. Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh Pasian in eite hong damsak nuam ahih manin ah Paikhiatna a lian 23 a neu 25 ah, note in Topa na Pasian uh nong bia ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Tuni-in ah tuikhu dikna tawh ahih manin ah, tuikhu dikna tawh ahih manin ah hih tui thupha pia ding hi. Keimah in note lak panin cinat natnate ka la kha ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian in hih tui zangin ah eite hong damsak ding hi. Hih tuikhu hihna bangci hih ding, hih pen siavuan siamah zong kul lo-in ah inn ah i hih theih ding thupi sa hi hang. Hih zat ding pen a nak zo lo a si deuh khat pen hih ding hi lo hi maw, tua bel i theih ding thupi. Hih pen a tho zo lai, amah le amah a tang zo laite i hih ding in ah pawlkhat i telkhialh ding, a si deuh khong i hih le zong pen hoih lo ding, tua pen zato siamahte tawh kilak ding hi in ah, hih pen a ding zo lai, amah le amah a tang thei zo laite i hih ding hi in ah. Bangteng kisam hiam, hih bangteng kisam hiam cih i gen ma in ah, hih zatna in bangteng hong damsak, hong hoihsak hiam cih leh, nam ding hi maw, dik ding hi maw i ciangin pen i nak bingte khong pen hong vang heuhau pah ding in ah, nak dan nop pah ding hi. Tua bek tham lo-in ah i gawl a keu khong, a tak khong pen tua a khu in pen hoihtakin hong nelsak in, a keute zong hong kawtsak, hong nelsak in, tua ciangin a nate zong pen hong damsak ding hi. Tua bek tham lo-in ah, i awm sung a tun ciang, i awm sungah om tua a vang pen a neu ahi zong tua in pen a khu in pen hong golsak ding. Tua bek tham lo-in ah hih a khauh geugaute pawl pen amah tua a khu in hong nelsak in ah nak dan zong hong nop mahmah ding hi. Tua manin ah bangteng kisam hiam cih leh puanza, i kikhuh nading puanza lom, a gol, a bit cih khong lo dia mane, a bit maw, hui hong lut thei lo dia a bit khat kisam ding hi. Tua cianga tua bek tham lo inah khua a luan ciangin i zat ding dial, ya i nguang kuah ding, i nguang kuah ding maw, dial kisam ding hi. Tua bek tham lo inah tui sa vitvit i koih nading inah beel a hoih khom khat ciat, a gul lua lai lo, a neu lua lai lo, ei a tawh kituak ding, tua beel neu khat kisam ding hi. Tua bek tham lo hitakah lingsi zong kingah hi, thunshwe zong kingah, tua ciangah hi, organic a cih, tua i lim sungah i muhte zong, tuate zong, sai khawng, CVS khawngah, a dang sai khawngah, Walmart khawngah i muh le zong, hite zong kizang thei hi. Tua zong maw, tua ciangah thunshwe, lingsi, tuate zat mahmah ding thupi ding hi. Tua ciangah hih teng nei khin leng pen kihih thei ta hi. A hiang bel hihte hangin na hi lo zaw na, Pasian in hihte a zat manin na ei a dam ding ahih manin na i mangngilh loh ding na, hihte i zat ciangin thu i nget ding, thu i nget masak ding thupi hi. Lai Siangtho sim masa ding hi hang. Philippi lian 4 a neu 6 ah, thu khat peuhpeuh lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Tua ciang Pasian kiangah damna i kisap le zong damna i nget ding thupi sa hi hang. Tua bek tham lo inah hih COVID-19 nei positive result a om leh hih tua i gen khempeuh bek tham lo inah tua tuisa sungah ci zong i khah ding pen i mangngilh loh ding thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah tun, ya, hitakah, limlahna tawh kipan nuam i manah i thungetna tawh kipan lai ding hi hang. Hitakah, ka cina siapa amah kinei hi na maw, thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Pa Pasian, leitungah na vak lai inah natnate, cinate damsakin, nam tuamtuam tawh na damsak a, pawlkhatte bang Jordan gunah a mai na phiatsak liang hi. Tua ahih manin tui zong a zang thei Pasian na hih manin tuni inah tui lum a khu dikna tawh damnate Topa kong ngen nuam hi. Tua ahih manin Pa Pasian, leitung bup ah natna satna thuakte hih nangmah piaksa tui tawh, tui lum dikna tawh damnate nangmah nong piaksak ta in. Nangmah thuphate lungdam ko-in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Tua thu i nget khit ciangin ah bang hih ding hiam cih leh, tui dawn ding. Tui dawn ding pen thupi mahmah. Bang ciangah i gawl keu thei ciang maw. Tua ciang tui pen a hoih khop ciang i dawn ding pen hong thupi mahmah ding hi. Tui dawn khit ciangin ah bang om hiam cih leh hih tua i zat ding, hihte maw. Hihte ahi zong, lingsi maw. Lingsi a tamzaw nei ciat ni hi. Tua lingsi pen, i khah ding maw. Hoih khop ciang pen ci khah ding. Tua ciangah tua i kei leh, ya, lingsi pen hoih khop ciang maw pen i khahsuk ding thupi ding hi. Tua ciang i khahsuk khit ciangah, puanza tawh huih a lut loh nading maw, huih a lut ngiat loh nadinga puanza tawh kikhuh ding na, kikhuhsak phot ni ei. I cina pa pen, huih a lut loh nadinga hi dana kikhuh ngeungausak ding. Tua ciangah a dik dan ding pawlkhat gen nuam hi hang. A dik dan ding pen, a dik dan ding pen, i nak tawh cina dik ding na, tua ciangah i dik khit ciangah i kam tawh khahkhia kik ding maw. Hih ci dik ding, tua ciang khahkhia ding. Khahkhia ding na, a hu, a bei dong maw, i dik ding. Tua ciangah nak ding, dik ding, tua ciang khahkhia ding. Tua pen hoih khom khat ciang hih ding, a hu a bei dong hih ding na. Tua i khulsa zong hong kaigawp mang thei ding. I khulsa zong pen hong kaigawp mang thei ding ve. Tua ciangah tua pen hih ding, dik ding, khah ding, dik ding. Ya zong i cina pan a dik dik ta hi, i dik zel a kha hi na. Tua ciangah i hun om lo i ciangah tua na khat ken na. Tua i man ciang, a dikna i man ciangah pen kinul siang set ding. Tua pen thupi bang ci leh kinul siang kei leng tua i khulsa teng tawh i pat kik ding. Ai na, na kik dih ciangah tua pen hoih het lo ding hi. Tua ciangah tua pen kinul siang ding na, tua ciangah kisil ding. I kisil ciangah pen tuisa tawh kipan phot ding. Tuisa pen minute 3. Tua ciangin tui vot pen second 30. Tua tawh tuisa minute 3 second 30, tui vot minute 30. Tuisa minute 3, tui vot second 30 tawh li vei bang hih ding. Tua i hih khit ciangin kinul ding na, ahih kei leh lum ding, ihmu ding, na, nai khat nai nih tawlnga ding. Tua ciang COVID-19 neih positive i hih leh ni khat ah pen li vei bang pen i hih ding thupi mahmah ding hi, li vei maw. Tua li vei bek hi na, tua ciangin i hih ciangin kei themcik i nop tawm leh kei dam ta ing e ci-a khawl lo ding na. Cisa natna khempeuh a bei zawh ni thum a kizom a hih lai ding. I tel dia, ni thum a kizom a hih lai ding. Tua kei leh tua lo COVID-19 nei lo na, a hiang tua natna limte i neih leh ni khat in thum vei hih ding. Tua ciangin i dam khit leh zong, tua i dam khit a kipan a ni thum hih beh ding. Tua pen hong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin Pasian in eite hong cidamsak nuam hi. Amen. Amah i a zat tuilum tawh zong Pasian in damna hong pia thei ahih manin ah, hih pen thungetna tawh mapangin hih tuikhu, tuilum a khu dikna tawh Pasian in damna hong pia ta hen. Topa'n a za ngai mimal kim a zang thei pah dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh.